Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Biyernes kakailian, Disyembre 2, 2022, idanon ti ENR Online ti sabali manen nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, kadwa ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno may danon di bumarbara damdamag nga patyen mi apo nga adda pakasiknan te amin nga sangapada para itinaldo aldaw nga panagbiag tayo. Yeah? Ini naminsan na po na pagsasaritaan tayo ti may panggep ti nangina nga bayad ti sibuyas. Ada ti parang pasigurado ti biyang ti Department of Agriculture nga mabalin nga iti deto sumaruno alawas when iti deto nga alawasen Disyembre bumaba gaputa aggaapiten di kiti nagmula iti sibuyas. Ti question tayo gagayem ken kakabsat kasano ti nagbalin nga epekto ti nangina sibuyas kada kitay negosyo. Padaanan nyo, makainuman tayo apo, di kitay negosyante. Adamay isang nga negosyante nga makainuman tayo. And at the same time, laso na, dati local products tayo apo, dito probinsya tayo nga Ilocos Norte, simurot ka dito presyo na. Iti panagngina ti sibuyas, gagiyem ken kaabsat. Ken kada gito'y nga aldaw, papagayam, adu di kitay mangibaga nga di kitay manalon sumukudan in retiradan in sublidan di kitay awat da nga talon gapoy ti kangato di kitay agricultural inputs gigiyem ken kaabsat so dapat wise tayo amwen tayo no anya nga talaga di kitay efektibo nga agricultural inputs gigiyem ken kaabsat so madamdama makainuman tayo apo ti may isang technician iti may isang klase ti produkto gagayem ken kaabsat and at the same time ilalawag na no simurot ti presyo ti lasona iti nangato nga presyo ti sibuyas. Makain naman tayo live and exclusive gagayem kay kaabsat ni Mr. Rene de la Cruz Guba. Pagkawala yung kapangalan ng kapatid ko to, Rene de la Cruz, gagayem kay kaabsat pero siya si Mr. Guba, company technician apo ti Next Gen. Ano di kita produkto ti Next Gen, amwen tayo, babaen ken ni Mr. Rene Guba. Dagitoy, pakairamanan na po di damag, supply kano ti karne ti baboy, makaumanay para ti Christmas season. Oil exploration iti West Philippine Sea, ilaban kano ti pagilian taga Pilipinas, segon ken ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dapat laeng po, aglalo, agsapsaper ti sang kapagilian, iti nangina unay nga presyo apo di kiti petroleum products. Dagitoy ken sabsabali pay, idanon mi kada kayo tilasud ti maysa nga oras, nga parang idanon mi kada kayo di programa Damdamag ni Berto manipod ti ENR Online. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti musay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatigapi musay, manipod kababaan hinggan ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di itoy, iti National Highway, Barangay 32, Purocor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte.
Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Dahito yan tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti pa nakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di iti kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginugding ken nagtutubo. Daytoy titurungim Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito igit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilyan nga gowns sa babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, kasama na pong iruhite yo apo din sa gana tayo intay diskutiren, intay pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapan panunutan. Agyaman tayo apo kadagiti sumanad TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayan ken ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Lantern Parade DJ Marcos into Numalem. Gagayim kay kabsat ha. Happy Christmas, Merry Christmas kada kayami na po dita Marcos. Agyaman tayo pa kay Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara. Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, ada kayo yung konsultara po, masindadaan ni Dr. Alan Thailand na iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Iti Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa, iti Pugadlawin, Carbas Aircon Service. Iti Balintawak Street, babaeng ni Engineer Neil Jose. Da Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Milia Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Ni Mr. Henry Afagay iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mrs. Lydia Raquel ken ni Gigi Raquel Turner iti Maui, Hawaii. Ken ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando iti Ili ti San Nicolas. Okay.
Kas ko nakita na po, unain tayo, nga pagsasaritaan, madamdama, makainuman tayo tupay ni Ma'am, kabsat ko, Dorocha de la Cruz, may isang agnegnegosyo apo di Manila, gagigim kay kabsat, no, ana apo ti epekto na, iso na ngamin, owner apo kada ti Galitos Lechon, I think we have 30, more than 30 branches in Manila, gagigim, agus usar da apo ti sibuyas, kaya na sobra tingin na ti sibuyas. Okay. Before that, unaen tayo apo pagsasaritaan dito kabukbukudan tayo nga produkto dito'y probinsya tayo nga Ilocos Norte, Lasuna. Adamit sibuyas dito nga makitkitak, but dito white onion, nga red onion, yung pinag-uusapan natin na mahal is red onion. So, makainuman tayo apo dito company technician ti Next Gen. Kenyam amumi kada kayo, no, anya ti Next Gen, gagayim keng kabsan. Okay, adan iti linya tayo ni Mr. Rene de la Cruz Guba. Araw ata ng mga de la Cruz ngayon. Dorocha de la Cruz, Rene de la Cruz Guba, Robert de la Cruz. Then we have Maki Agustin Paulino. Paulino Agustin. Okay, Mr. Rene Guba, sir. Thank you very much. Itidad mo agundaway nga makainumanda ka. Itidad nga aldaw iti programa tayo Damdamag ni Berto manipo diti ENR Online. Good afternoon po. Good afternoon, Mr. Guba. Good afternoon to Sir Robert. Okay. So ano po yung anati observation tayo, Mr. Guba, kas technician, company technician ti Next Gen. Amo kadu digiti papapanan yung lugar, mang-introduce or gi-deliver ka digiti products yo. Anat madlaw tayo, simurot ka ti presyo ti lasuna, iti deti nangina nga presyo ti red onion wenno sibuyas, Mr. Guba, sir. Yes, sir. Sigon ti pinagpasya-pasyar mi ti dumadumang lugar tayo Ilocos Norte. Ket nagngina iti gatang da gininuna dagitoy middleman or dagitoy buyer ti lasuna, sir. So ora nagbasi nga kinalang nagdaklitaw ta kasla nagapamid di na minsan nagbasit lang paset ti kinalang 35,000 ora da pay sakit na lasuna, sir. Intiro isim ti farmers tatat, sir. Okay. So, panagkita yo, yung tilasuna, gaputa ngimina, possible ka di nga ngimato ti demand, gapu iti panangi substitute da iti sibuyas, gapu iti nangina nga sibuyas, Mr. Guba. Yes, sir. Pagkitak, sir, katalaga nga so tin na isang makikita nga may isang substitute, pati na ito'y sibuyas tayo, sir. So, itigon kun odan iti DA tayo, Department of Agriculture, nga umadupay kumati ang mula ti dato'y laso natin, sir. Okay, so ano, yung sale natin, maidegdeg deti nangina nga sibuyas, kadeti ka awan ti stock, so with lasuna, siguro, kasjamet, gaputa planting season, Mr. Guba. Yes, sir. Talaga nga wanti ko, so nga nanginat sumursurot lang ti presyo na dato'y lasuna tayo dito Ilocos Norte, sir. Okay, kadigito nga gundaway, al-aldaw, manuti per kilo ti lasuna? So far ti makikita mi, sir, nga pwede ti panami more on Pacquiao system gamin ti arami dun, sir. Pero siguro na dagay trader akas ni Ma'am Cristina Balbas, ti per kilo nga gatang danon jay dried is nasa 190 per kilo farm gate pa lang, sir. Mano, sir, mano? 190 po as per kay Ma'am Cristina Balbas. 190. Compared last year, kasanot nagngatwan na itata, Mr. Guba. Nagdakkel tinga na to, no, sir, di last year halos di casting nga tempo di last year November, December, nasa 80 to 100 pa lang, sir. Tatakit almost times 2. Oh, okay. So ti possible nga patyen yung rason nga bigla ti panag-angat ti presyo ti lasuna, dijay, substitute kada ti nakangingi na sibuyas. Kasi yung sibuyas is 280 up to 300 pesos per kilo. Kada gito, especially Metro Manila, Mr. Guba.
Ti makikita nga number one reason sir nga si more dati presyo tayo tila suna awan ti importation tayo tata sir. Awan imported nga lasuna. Awan sir, awan ti imported nga red onion so nga data ti may nga reason nga nangina ti lasuna tayo tata sir. Okay, red onion sa one imported. But baka the smuggler, smuggled red onion sa Mr. Guba. What do you think? Siguro so datoy pinangbanbantay ti pangimatmaton ni Apo BBM datoy Department of Agriculture nga talagang kayat na nga umangat-mat iti produkto tayo kayat na nga talagang tulungan ti farmers ken mausar tayo matulungan nga talaga nga interamente ti farmers tayo nga umangat-mat ti pinagbiagda sir. Okay, so ti patta ti Department of Agriculture kadto nangina nangato nga presyo ti sibuyas mabalin nga bumaba kadto panag-harvest ti sibuyas digiti farmers first week mangrugida kadto first week kanon ti December. What about lasuna? Kailan ba yung first harvest panag-harvest ti lasuna, Mr. Guba? Sigon di makikita mi sir ket adomot ente agar harvesen dapay dagiti dahil pang ilaida or ganuson na dagiti lasonon sir just because of the prices nasa siguro sir nag-start na tayo by mid of November marami nang nag-harvest. Okay. Kada gito yung al daw, medyo ado di kiti ag problema nga farmers iti biyang ti inputs tayo iti pagtatalunan sungarod ko nak dapat wise di kiti farmers nga mangpili no di kiti usarenda nga insektisidyo, pestisidyo, fertilizer and sabsabali pa mairaman ditan di kiti pagtandang kada kiti mausar nga tattao iti panagtalon adda deti next gen nga produkto produkto yo Mr. Guba mabalin nga yam ammom kadagiti mannalon no kasano nga maidiferensya deto kadagiti sabsabali nga agricultural inputs Mr. Reno Guba sir. Yes sir, thank you very much sir sa titan mong gundaway nga datoy nga may on-air mi dati produkto tayo no kasta ket ado iti matangeg ken ado iti matulungan tayo dagito nga produkto tayo. Nangro na sir datoy rapid growth tayo nga 120 grams per sachet with potassium humid sir. So dati yun kung kunata yung sir natural circulationer plant growth stimulant with humic and fulvic acid nga mang isot ni mang paruka iti daga ken dajay fulvic acid na sir sumo ti mang tulong nga mang ted iti dagiti macro and micronutrients di nagti daga ket masusop iti ramot o gamot ti anya mga klase nga mula isong nga napaspas iti pinagdadakil na. Then the assurance nga datoy sir, makita nga sigod, within 7 to 10 days, effectivity na sir, makita mo, iti efektunan, uray iti nasansan nga inatultulungan mi, nasan ng timulmulada, iti yung nining, dagiti sanjada, dagiti crops nga lasuna, nga problema dagita anthracnose or kurita nga kunada ditoy, which is anthracnose, nagdakil iti nag-improvean dagito natulungan mi iti Ilocos Norte sigon ti pinagpaspasyar ni dagiti farmers nga na mga ala na nag-usar dagiti produkto tayo. So ang improvement niya napakalaking tulong sir kasi ibaba tayo pa iti synthetic fertilizer na from 50% ibaba tayo then 100% ang kung i-recommenda nga gusar dato anya mga side yan kung makapagod sa luna tayo, kantay aglawlo tayo, dagita bactericide, fungicide, insecticide, dagijay iti talagang hangkong napapa-apply kasi kaya tayo nga i-control dagin using dagito yung product ng roda to rapid growth potassium humidifier. Nagbastik nga sa sir, pero mausar mo iti may nga hektarya, no pag-pilot o pag-spray tayo lang ang mga produkto. No, ipagod iti pangusar sir, insurance, kasi proven and tested con siya ka mismo
20 up to 20 to 30% increase iti yield mo in sigida, sir. Okay. So Mr. Guba, ano to? Liquid fertilizer? Si Rapid Growth, sir, hindi po siya liquid, pulbos po siya, na pulbos po siya, sir. Very safe po siyang gamitin, sir, dahil 100% organic. With OCCP po siya, mayroon po tayong certified na from OCCP. Very safe siyang gamitin at napakataas ng kanyang pH level, sir, so napakalaking tulong. Kahit oring nga masagit ti ubing, limbaw may talsik iti matam, sangkag danag, so not organic. Okay, so yung application via spray, spray sa direkta ka DJ sabong o bulong DJ mula or ini-spray sa lupa? Dual iti effect pang raramili i-recommend sir. During land preparation, mabalin tayo nga spray directly. Diyan ti dagatan no sakbay dang agraop o agmula. Di acidity ti ko neutralize na sir kasi acid neutralizer pa dati sir. Okay. So mabalin tayo mo nga ko sir dajay ganagan or abono nga ususan ti farmers tayo manalon tayo. Mabalin tayo mo nga i-mix dato sir tano kasta di acidity mo lang sigot ti synthetic fertilizer. Ket may reduce na o ma-neutralize na. Then mabalin tayo mo use as a foliar fertilizer through spraying sir. Okay. So both mabalin may spray iti daga, mabalin nga i-spray mo kadagitay mula. Yes sir. Okay. Okay, so yung ano kas pagarigan DJ may isa nga ektarya nga naimula manong sachet ti mausar Mr. Guba. No rice ti pagtutungtungan sir, nalala tayo nga pagtutungtungan. Recommendation ko sir sa nga pulong nga sachet sir. Sa nga pulong nga sachet per 1 hectare. Yes sir. Okay, yung per sachet mano ti bayad na Mr. Guba? Ti SRP na dati sir ada jay 1,090 pero ada jay makongko naming koti company. Ngat no ti farmers ket kayat daw ti makaabil ti 20 up to 50% discount. Gumatang dala ang iti inam nga sachet, imbes nga 6,540 po yun, nasa 6,000 lang siya. I-automatic namin, i-register namin sa system, i-register system may kanday sa website account ti farmers. Tano makita dadagay jay ko sir, makita dadagay pangisir kami pinaganda, makita dadagay account da. Then dadagay makungko namin personal consumer rebate aside from the 50% of the rapid growth nga concert, imbis nga 540 dadagay personal consumer rebate nga sumsumrot di account da 100 pesos sir. So makatipid da makaunong da pa account da nga mabalindang i-convert into product or mabalindang i-cash out into after 1 month sir. Okay. So yung next gen product applicable iti so amin nga klase ti mula Mr. Guba. Yes sir, mabalin na aming mula, fruit bearing trees, pagay, mais, mani, tabako, kamatis, lahat po ng may aming dati gamot na sir, mabalin tayo nga usarin. And even for aquaculture, mabalin tayo nga ikan ti rapid growth sir. Tano kas na aglumot dajay kwa, dajay fish pan tayo. Ket adati so ti kanon iti dajay ikan nga dajay halimbawa tilapia or hito, paltat. Makatipid na pa yung usaron dato sir kasi within 7 days to 10 days makita mo ag-produce isunod ti lumuton nga isumot ti kanan iti dagiti ikan nga mga paijay so agbalin tumot nga nutritious dajay ikan diyan sir.
Okay. Mr. Guba, ada dito text question dito. It's not handmade considered a question but parang agta Robert pakidamag man ken ni Apo technician no mabalin nga umay mang lecture ket mano ti kasapulan nga bilang ti farmers nga lecturen na may panggep kadeta produkto da. Kuna na to, Mr. Guba. Libre ti serbisyo mi nga umay nga mang lecture sir. Awan ti limit nga kwa dati 5 sa nga pulo nga kahit nga dumngeg dati nga kwa tatayo umay kami talat sir oras nga oras din nga lugar. Okay. Okay, another one nga kayat ko nga maamuan. Okay, kaadwan na nga nga Manalon they are using commercial fertilizer that direkta nga may paniti daga. We have complete, we have urea, ano pa yung isa. Okay, so no agusar ka iti detoy mabalin ka di nga ibababam DJ usarem nga abuno or mabalin nga di ka nag-usar ti abuno ket diretsudan nga agusar ka dito next gen Mr. Guba. No, pang personal use mo lang sir, kahit orahan ka nag-usar ti synthetic fertilizer no pang personal consumption nila and mas safe iso na kasi ora kasi spray nato nga produkto tayo halimbawa nag-spray ka kanalipatan iti nagpros ti bunga ti sili or bulong ti pare o bunga ti parya mabalin mo lang nga gala pero no for business purposes natin sir at least 50% ti katan tayo nga synthetic fertilizer ora anya mga klase nga crops sir. Okay. So, no, DJ, may isang killing ketyos usarem or let's say, one bag, half bag, then agusar ka iti next gen. Yun po ba, Mr. Guba? Yes, sir. Exactly po. Okay. Okay. Another one. Sa dinno ti pakagatangan kadigita nga nasa nga produkto. Di ba may pwesto kayo dyan sa Badok, Mr. Guba? Yes, sir. Meron po tayong regional franchise o regional depot po natin sa Badok, Ilocos Norte, di Gabot Sur. Pangako ka ni Manmanis ni Madam Maria Cristina Dolay Balpas. Kontakan nyo lang through Facebook or through kay number na. May post minto, sir. Mabalin tayo mo, sir. No, dagita do mga product. Mabalin tayo mo yung online. Gantor tayo dyan, pinaka main office natin sa Davao, sir. Okay. Okay, aside from Badok, saan pa yung mga outlet ninyo, Mr. Guba? No, Adaman? Dati may isang comment to bintar, sir. Yan ni Apo Reggie Balanon. Dito yung bintar, sir. Actually, da kami bintar dito yung natata, sir. No, ada yung taga bintar Apo nga dungdungeg. Yapit sila nga po ni Sir Reggie Balanon. Okay. Okay, so dito ba, Doc, is Gabot along the National Highway, di ba, Mr. Guba? Yes, sir. Gabot, no? Gabot Norte. Gabot Sur or Gabot Norte? Gabot Sur? Norte, sir, Norte. Gabot Norte. Okay. Makita yung Apo, DJ Building da, next gen, kung na dyan, along the National Highway, dito yung Manila North Road. Okay, Mr. Guba, thank you very much, itindad mo agundaway. Ngayon, adapay, di kita kayat mo nga ipadanon, mas nalawlawag nga panangawat, di kita agbuyag, dingdingig ka dati, itindad yung agundaway. Go ahead, sir, go ahead. So, thank you, Sir Robert. Kung naman tiket na matulungan dito produkto, mabalin na kami ng approach. Kodak lang iti Facebook account ko nga Rene de la Cruz Guba. Or you can message me directly or text me JCP number ko 0917-179-9757. Okay. Ulitin, 0917-179-9757. Datayo, kakailian, kakabsat, padang Manalon, tinulong tayo, papintasan, taglawlaw tayo, papintasan tikrap tayo. Ano kasakit, may baba tayo, iti gastusin nyo, ang aming klase pinagmulaan, yan, paadon tayo, iti crops tayo, using next-gen technology. Okay, ayan po. Maraming salamat, Mr. Rene de la Cruz Guba. Manipo na po iti Next Gen. Thank you, sir. Okay.
Okay, so DJ Apo, next gen technician, company technician ni Mr. Guba, i-rekomenda na Apo dito yung produkto ti next gen gagiyem kay absat. So masapul yu Apo, kayat yung i-try, kayat yung alain Apo ida, tapno agbalindang siya speaker, tapno ma-meet you DJ explanation, no hangkay na kadingig, nakabuya iti dating aldaw, mabalin nyo Apo kontakin nila or through ENR online, mabalin nyo Apo nga kontakin, then ano kayo kay ni Ma'am Cristina Balbas Dulay, siya po yung namamahala iti next gen di Tabadok gagiyem ken kabsat. So organisa rin nyo tawag bagiyo, then umay da introduce ka na kayo di proper nga pan nakay-aplikar na kada di pagtatalunan tay kunak nga ruden gagiyem ken kabsat. Problema tayo nga agtaltalon na ti kangina Apo ti agricultural inputs gigiyem kamsat nupay nangina medyo maabusar pay Apo ti aglawlaw maabusar ti aglawlaw oray jay daga di ba isubsublida Apo di old way of farming gagiyem kay kamsat limitaran tayo Apo ti panagusar ka di synthetic fertilizer gagiyem kay kamsat or commercial fertilizer. Commercial din yung sa next gen ngem mas maibaga nga environment friendly gagiyem nga di nga balikas ni Mr. Guba no pang natngam lang iti kanem no agserbiking ka napimbidas agusar ka ti next gen, and at the same time yung panakaibaba na Apo di panagusar ti abuno gagiyem ka sa urea, sulfate, complete, trio 14, trio dito kwadan gagiyem ka kamsat uray ti Department of Agriculture ikam kampanyada Apo nga limitaran basiten lang ti panagusar hanga agsumbra kadijay required gagiyem kamsat from that 50% nga kas explanation ni Mr. Guba nga pangibabaam kadijay commercial fertilizer nga osarem, then i-substitute mo jay nalaklaka nga next gen product baka no mas dakdakil ti kitam ngamin ka digito yung aldaw kunada isublimin digito yung talon mo Apo talon Apo landlord kunada apay nga isublim di min maparwar nakangingina ti agricultural inputs pestisidyo, insektisidyo kunada so amin nga agserbi pati gasolina pati tandan digiti pagtrabahuem so dapat ti sapulen tayo Apo no kasano nga maibaba tayo dijay puunan tayo especially kadijay para kadijay inputs tayo ket no addakas jay nga produkto nga mangibaba kadijay konsumom ti synthetic fertilizer tapno i-spray mo direkta ken ni mula or mabalin mo i-spray ken ni daga gagayem ken kabsat apay nga ditay padasen tapnon ti kasta Apo maibaba DJ gastos tayo Apo di pagtatalunan kasi namamatay na yung agriculture gapo Apo ti kangina digiti agricultural inputs ket no adda nalaklaka when no adda wagas tapno maibabam DJ inputs mo api nga di mo padasen tapnon ti kasta ket makaabrot ka or kumita ka gagayem kayong kamsat so adun tupay Apo nga panakailawlawag dito nga produkto padaanan nyo Apo dito yung ENR online kabayatan na agyaman tayo Apo ti TMT Construction Company manibod Apo iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City babayan kay ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ilia Marcos. Thank you very much Ma'am Erlinda Ferminho dito Barangay Naglikwan Pasukin, Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii, Mr. Onopre Durupan iti Wayanay Hawaii, Ma'am Elis Tamayo iti Ili ti Bacara Barangay 16. No adda recognize nyo ti Baguio Apo mapanyo lang i-consultar deta kay ni Dr. Alan Thailand nakasagana sindadaan niya agserbi kada kayo iti St. Camillus de Relis General Hospital masarakan iti number 121 Zay Flores Street Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin Carvas Aircon Service masarakan dito po iti Balintawak Street Lawag City likodan laing nga po iti Kapitolyo Provincial babayan ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much Mr. Joe Agtarap and Mrs. Millie Espiritu Agtarap manibod po iti Iba Beach Hawaii. Thank you very much Mr. Henry Afaga
Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you very much, Mrs. Lydia Raquel, Kenny Gigi Raquel Turner, Maui, Hawaii. Kenny special thanks pa po, Kenny Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much. The next gen, babayan ni Ma'am Maria Cristina Balbasdulay, Badok Norte, Gabut Norte, Badok, Ilocos Norte. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan tayo di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem tagtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na palagraragsak ni Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y konsum ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos, yan po. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City. Sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipaay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So, importante kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pag-excited din naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. At po yung nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata mo yan, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito, pumiksa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada naggurigor andamit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Pwede magbukas ng Okay, tuloy-tuloy.
Anyway, ti intay parag pipinadamag gagiyem kay kabsat adda na palabas po nga para 15 minutos kalpasan ti oras tayo alas 12. Okay, so napagsasaritaan tayo apo iti nangina nga presyo apo ti sibuyas. Then sumama pala yung lasuna gagiyem ken kakabsat ya ngimmi namit apo ya. Okay, pribilehyo kadagitay kadagitay mannalon pada nga mannalon na kaya nangina. So inikante pay the tips tapnon mapababada DJ inputs da agricultural inputs da. Okay, mapantay met apo iti side ti negosyo. Gagiyem kamsat digitay negosyo digitay foods, restaurant, hotels, together with the karinderias. So amin na po aglutluto ti makan nga mailako or maiserbi kaditi customers gagiyem kamsat. Okay, na kaditi agundaway may sa kaditi sponsors tayo apo ti napili tayo nga kainuman. My sister Dorothea de la Cruz, owner manager iti King Galitos ijay Metro Manila. No nagagawi po kayo sa Maynila, subukan po ninyo ang aming litsong manok, gagiyem kamsat, litsong liempo, rilyenong bangos, gagiyem kay kamsat, adami na and soon baka sumarsarunon to na po litsong baka. Okay. Okay, so good afternoon Dory, good afternoon, welcome iti ENR Online Damdamag ni Berto. Okay, good afternoon, dear brother. Thank you kadigitay amin nga agbuybuya ken dumdum nga kita nga oras ti datoy nga nalatak nga programang kabsat. Okay. Okay, iba pala yung feeling pagka yung sister mo mismo yung guest mo, Okay. Okay. So, kasano nga naapektaran yung negosyo mo, dito sa dati kaya panagnato deti presyo. Di ba 280 to 300 per kilo yung sibuyas, baka yung 1 kilo awang pisa nga pulo nga piraso, Dory. Yes, sobrang nga naapektaran kaniti datoy nga pasamak kasi amin nga banag kat ngimaton. Tapos dinagdagan pa datoy sibuyas kada kami. Datoy nga min lechon manok ti main ingredients mi kat sibuyas no arigam. Iso nga dakkel ti apekto na kada kami, then the end consumer ti sitwasyon tayo kat dati inflation tayo dakkel ti apekto na ti buying capacity ti digitoy buyers mi. Ito nga uray no kasano ti nga to datoy sibuyas hang kami nga makagaraw nga dagos nga agi nga produkto mi. So ti mapaspasama kita ta sakripisyo kami nga producer, sakripisyo kami nga manufacturer. Para lang no maka-coop up kan maka-avail digitoy buyer ni. Iso nga da kami ti sakripisyo itata ti income. Okay. Hopefully naragsakan nak itatay DJ imo nang interview gaputa ada possibility na bumaba DJ expenses digitoy farmers, then tapay ko mata maapektaran ti end consumer ti DJ produkto ta. Okay. Aside from sibuyas, awan sa bali nga mabalin nga i-substitute kadeti fresh sibuyas kasla ko malasuna or anyaman na product, di ba may mga powder na rin diyan na mabalin nga usaren no kas pagarigan na Dory. Yes, at paiso data adati powder ngam ni King Galitos ngamin or ni Galitos lechon manok kathaan nga agos usarte powder. We are natural in product namin DJ Regents mi. DJ ti hints mi nga Galitos. At tihang agos usarte powder product para DJ ingredient mi. Okay. Adati is lasuna, I came to think about it itatay makangeg ko kasi ang mi pay nga nakadalan no kasano ti effect nati daytoy manok minor nati mausar ngam no DJ dengdengget DJ presyo itatay kat medyo adayo dakkel ti masave mi no mautak ti daytoy lasuna ngam ti lang mi problema daytoy lasuna narigat nga ukisan. Ayun, may technique lang diyan. Okay. Okay, so in a week, Dory, mga ilang kilo, ilang sakong sibuyas ti maususaryo? 100 to 150 kilos ang requirements ko for a week. 100 to 150 pesos times 300. Kilos. Ay, kilos. Yeah, nga. 100 to 150 kilos times 300. Yan yung consume ninyo a week. Hello? Yeah.
so DJ ti konsumo yo 100 to 150 kilos a week. Yes. Okay. Okay, so dati-rati okay, gaputa sikat inaldaw or linawas nga gatang sibuyas. Kailan umangat yung presyo? Kailan tumaas? Actually, dahil pagpasok ni October ng rugi iti kwat. Imo na nga ni mato nga permit jay white onion. Iso karda kami titik. Kasi narigat ni iko. Ngam dato yung pagpapper, iti-cabin, Okay. So but may available ba naman yung kasi analysis ni Mr. Gova, yung technician ng Next Gen, gaputawan ti imported para local kaya tumaas yung presyo. So idagdama, kumusta ti observation nyo ti supply ti sibuyas di na Manila? Narigat ti supply. Ada pinag-away pero anak nagos sa ti local sa okay. So how could you distinguish local and imported one? ay ang napintas namin ti effective imported na EJ production charmi nga accuse me basbas it kaya mixture and lasa na activity. Sandali lang, parang nawawala yung signal mo. Pakiayos yung signal para maintindihan ka ng mga viewers natin. Okay. Okay, so kasya po talagang 280 to 300. Yung konsumo dito kabsat ko is 100 to 150 kilos a week. Yan yung required sa lechong manok. Sa bali pay apo, di liempo, sa bali pay yung sa bangus ginagamitan din ng pulang sibuyas gigigim kapsat. Okay. Dori so nagsuffer DJ kita gabot ang imato nga rod halos doble yung sibuyas. Yes. Ano tinaramid mo tapnon ni kasta kaya pa nga i-maintain tinegosyo, Dori? Medyo kaya, medyo narigat. At dati other source me, aramidan me, ngamhaan nga ijayan ti ingredients ti pagkukuam me. Ti aramidan nga alternative. Diskarte At na lang. alternative. Hello, nang mangegda? Diskarte na lang para hindi hindi masakripisyo yung lasa ng King Galitos. Yes, hindi. Haan nga mabaling nga agsakripisyo ti lasa. Okay. Gaano ba kalaki ang contribution ng sibuyas sa lasa ni Galitos? Kesa tayong bagat itatay, iso natin pinaka main ingredients. Okay. Okay, Dory, yung konsumo na yan na 100 to 150 kilos a week, ilang store ba? Ilang store ba ilang store ng Galitos sa Manila? Nasa less than 30 kami nga existing and working at this time. And meron kaming isang upcoming this December 8 from Pagsawitan, Santa Cruz, Laguna. Okay. Kasama na dyan yung outside Manila, yung Laguna, Cavite, kasama na dyan. Yung more than 30. Okay, so ano ba pagkaiba ng lasa ng Galitos kaysa ibang mga lechong manok? Of course. Ni Galitos kasi we are proud to tell nga we are using yung mga organic ingredients, we are not using powdered one. Tapos, syempre kalinisan, the way we process manok. Tapos yung siguro I will invite everyone to try and enjoy our product. They are the one to tell no anati difference with the other existing. Can you mention the part of Manila na may matatagpo ang Galitos? Go ahead. Yeah, we have in North Caloocan, we have almost 15 stores in North Caloocan, Parañaque, Cavite, Quezon City, Laguna, Pagsanhan, and upcoming from Montalban. Sa Rizal na yan, Montalban? Yes. Okay. And meron pa kaming Tanay, upcoming Tanay.
Okay. Okay, so sa ngayon, di naman nagsuffer yung sahod ng mga tao, di naman nagsuffer yung lasa, ang nagsuffer yung may-ari. Yes. Ganun po ba? Ano ba bali nagsuffer ti crew, ti empleyado haan. Okay. Okay, so do you have any plan niya i-substitute mo ti Lasuna kasi galing sa Ilocos yung Lasuna at saka adut mang ibagbagamit nga mas na imimas no Lasuna kaysa yung sibuyas but DJ lang kunam nga narigat ti panagukis. Yes. Ada, kita tayo na buyak DJ Watila so nagka-interesa. So, i-experiment ko yan, no? Kita mino kasano ti effect na. Okay, Then pwede, you will sweet. baka pwede ako maging ahente dyan kaibigan ko si Mrs. Why not? Balba. Okay. Kontakin ko lang i-contact ko lang sa kanya. Padalhan kanya ng sako-sakong Lasuna dyan. Okay, Duri, why don't you invite Ilocano people to come and taste King Galitos Lechon together with Liempo and Bangos? Yes, apo nga kailyak nga Ilocos, padasan nyo visit us our Tingalitos franchise home. FB meetup na makikita inquire kasi for franchise po, open for franchise po ni King Galitos. And I'm so happy to serve at Ilocos Norte, especially in Lawag City. Okay. So baka before 25 pwede na tayong maningil, Maki, di ba no? Okay, thank you very much, Dory, my sister, and take care. Regard to all of you dyan, especially to Angelo. Maraming salamat, Dory. Thank you. Okay, bye-bye. Okay. Good afternoon. Okay, so yan po. Okay, yan po si Dory. Dory is next to me. Ako yung eldest. Tsaka nag-iisang lalaki sa aming tatlo, but we have two brothers. Gagiyim Kamsat, half brother po namin na siya po yung namamahala sa King Galitos dyan sa Metro Manila. We have more or less 30 branches in Manila together with Cavite and Laguna. Okay, so try nyo po ang aming King Galitos Lechong Manok together with Liempo and Bangus Gagiyim Ken Kamsat. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ito dating gundaway para iti programa tiyo Damdamag ni Berto, dito po ti pagayam yo Robert Berto de la Cruz, ni SK Chairman Maki Paulino Agustini ti Technical Control, ibatimin tinatalinay nga malem ti Biyernes ti amin na sapada, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar, kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapos makipartisipa. Agtimek tayo kakailian, tapos mamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Lily of the Valley. Kalikagom yung kari ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kariri pimusay ngay patpatig yu di biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kariri di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariri patpatig a pimusay, manipod kababaan ng ganat ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti din to kalipatan na serbisyo kariri ti minatay, babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da rin iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid na iti minatayo iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan da ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley,
Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gruding ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy gid imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kariri cosmetic products, or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tinapalabas. Namulit yagdama babayin tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan tayo ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti din palipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan di barangay number 37 Kalaya
Lawag City, kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailan, pare ti dito malipatan na palagraragsak ni Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Daway papagayam, kablawan da kayo iti nagasa, tamalem, ti biyernes tayo amin sa pada. Idanon ti ENR online, ti sabali man na parang ti programa tayo, ti napalabas. Pwede ti bagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Pare ti panangidanon mi iti detoy programa tayo tinapalabas. Ende padayawan nga irugi nga ibasa detoy may nga surat iti detoy nga malem papagayam. Ngem kasangwanan yen tay rugyan nga ibasa agyaman tayo kadig sumaganad. TMT Construction Company di Barangay 48A Kabungaan North Lawag City babaeng ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Mrs. Lydia Raquel and Gigi Raquel Turner, iti Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa kiti Dr. Alan Taylan, eri St. Camillus de Lelis Hospital. Nadariti-rikrik na inyo apo, mabalin nyo nga pa ni konsultar kay ni Dr. Alan Taylan, eri St. Camillus de Lelis General Hospital, Zay Flores Street, Lawag City. Tipugad Lawin Car Bus Aircon Service nga masarakan ti Balintawak Street, ti Syudad Tilawag, espesyalista apo, ihun espesyalistada, eri so amin nga air condition ti lugan, basman, kotseman, or anyaman nga lugan. Mapanyulaing ipandigita apo, itipugad lawin na Carbus Aircon Service. Thank you very much, Mr. Joe Agtarap and Mrs. Millie Espiritu Agtarap. Iti Iba Beach, Hawaii. Kanagyaman tayo kay Mr. Henry Afaga, manibo na po iti Pennsylvania, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y konsume ko, siguradang mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos, yan po. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sabali paay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Ti surat niyan ti padayawan, niya ibasa ita, ket surat niyan patulod ti may sa apakayam, nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Dado nga surat ket na patulod, babayanin ti ni Telma. Naisagudi nga ro ti surat ni pagayam tayo Telma, ti napalabas ko, Manong Robert. Umuna ti amin Manong Robert, kablawan kay tinagasat ngal daw oras ken tiyempom iti dito yung programa ti napalabas. Kastamit din yung kablawak di padak nga dumdungeg. Kagrunan na kariti nang ipatulod mitten iti pakasaritaan ti biyad. Nakas kanya. Naawis met ti matang ko tapno ipatulod ken ipaset ko ti napalabas ko. Barbaring laing iti maminsan pa nga panagwayaway na iti tangatang. Ket makirasan, dagensen, ken nadagsenarit na. Ngain bati ti nadangkes ana palabas, Manong Robert. Bunga siguro ti kinarigat ti biyag, no apay-apay, nga napasamak kanyak. Ti Jack Tupulus kalipatan, ana palabas. Rugyanan ta Manong Robert, idi agtawenak pailaeng iti walo. Kabsat ko arig na inpadawat dak dagiti naganak kanya. Ngamin gugway dayto iti kinarigat ti biyag. Talo kami nga kakabsat. May isa nga lalaki ti inauna, babae ti sumaruno kanya. Ken babae akmanen, kasburidek iti familia. Ngem gapu iti rigat datatang ken ni nanang, nga mangisakat ti panagbiag mi kang runaan na iti panakay patulod mi iti pagadalan. Naaramid dakman yaing pataraken, kadagiti agasawa nga awanan anak, ngem dagitoy ket babak na. Malagip ko unay, idi umaydak alaen, dagiti mangtaraken kanyak nga agasawa a Diego ken Sheila. Agtawin da nga taidin iti agarok o patapulo, wenno na kurkurang. Nasursurok kanun ngem sa nga pulo atawen, ti panagdinada ngem saan da nga naadaan iti anak. Addaan da nga agpadpada iti diferensya, saan da nga makaanak. Isu nga, nakisarita da kadatatang ken ni nanang, kanuwen ken mabalinket, alain da. Si imata nga kiditi dedi agundaway, kasla adda mangguyguyod kanyak nga nuwen ken mabalin, sumkadak nga saan na sumuro. Wen numapan, iti sidong dagiti agkalikago mamangala kanya, Manong Robert. Ngem binagaan nak ti inak,
ngamin ni tatang iti dedi agundaway kitad iti suli. Nakatugaw iti lakasa nga daan. Nakaipababa nga kaslain sa rongkad na digiti dua nga ima na. Iti bangir wenno agsumbangir nga abay ti patong na. Nangato digiti abaga na. Naliday ti langana. Nanang, saan kumang? Saan dak kumang nga itid ka na? Tata Diego kin ni Tata Nana Sheila. Kay kayat mo dito'y nanang. Pakaasik. Nagbalikas ti ina ket kastoy di balikas na. Inal daw to nga umayak sa jay. Inal daw to nga umay ka sa kasyaren. Itugot punto pa ni tatang mo. Ken uri di kiti dua kakabsat mo umay dan tumay. Sana ya, Mang Diego, Mang Sheila. Ay, wena. Sa jete ito ngagpapangan. Ken mangisagana kam to karili na ima sa makan. Kayat mo di jay magatang jay fast food chain. Jay drive-thru. Kayat mo di jay. Ori ita na mapantay jay balay. Dumagas tayo. Kadamit lugan. Ag-drive-thru tayo. Telma. Kinunani. Nana Sheila. Kasla maallukuyak gaputa. No paka-istoryaan, iti papan ka digiti kakasta nga panganan. Awan may istoryak. Awan ti maibagak. Diyak amo digiti kunada nga fried chicken niya na iimas. Hamburger, french fries, coke float, kensab sa balipay. Kasta ti kina-ignorantek gapu iti rigat ti biyag me. Agingga nga simrek ni nanang iti kwartumi, ket igem nanti basit abag nga nakaipalaunan digiti arwatek. Detuyin digiti arwatem. Impang ko amin nga paboritong nga arwaten tapno isudamit laing ti usarem sa jay. Nagtimek manen ni Nana Sheila. No, paboritom amin digiti nga arwatem. Nayunak pay iti paboritom. Oray ita nga mismo mapantayo ag drive-thru ken mapantayo jay mall, aggatang tayo tinapipintas nga arwatem. Pakairamanan sapatos ken, aminin nga kayat mo kit gatangin me. Balikas namanen. Limukay ti panangi gawid ko iti bagik. Karagiti nangeg ko manong Robert. Agingga nga imay ni nanang imasidig kanya. Sige telma mapangkan anak ko. Mapangkan. Mapangkan tapno napimpintas ti biyag mo. Naiimas na giti makmakan, nangingina na giti arwatem. Napintas ti kwartom. Kasla kalag tatapaw iti danum iti katrem. So nga, mapangkan. Panangyabog ni nanang, iti baet di giti manakana kalwana. Tinalyaw ko ti amak. Umununan niya agtubog di giti mata na manong Robert. Nagtarayak nga napan iti ayan ni tata nga nakatugaw iti daan na lakasa. Tatang, mapanap ka din. Kinunak, dandan ni sana makasungbat ti amak, manong Robert. Inununa na nga pinunasan di iti luana iti matana. Sa nagsaokit ko na napinpintas ni masakbayan man ako numapan ka. Uri ta umay da kamit sa rungkaran. Di ka madanagan. No parchik to diti manok ka paborito. Umay kunto ipan di karne naking ka. Balikas na, Manong Robert. Nabsubli akiti ayan, Danana Sheila kininanang. Adayo akpay Manong Robert nga miyaw awaten ni nanang digiti iman. Nakaukra din ti kannawan ken kandigid ataktiag na. Tapno sumang bayak ket arakupen na.
Nagpaarako pa. Inarakop ko met ti ina. Imasideg ni Nana Sheila kada kami ket kastoy di balikas na. Intayon telma. Intayon ket no. Maladaw tayo ti panag-shopping tayo. Kendi met aya. Papantayo ag drive-thru no mangan tayo ni si fast food chain. Kinunana ket tiniggaman nan ti pungwa-pungwan ti agin kannawan nga ima. Inyirot ko met ti arakop ti aking kandigid nga takyak ko kininana. Awan ti mangyag ko abalikas ti ina. Ngem ti panangguyod ni Nana Sheila kanyak. Ditan kabsat. Aglang-languyen di ti mata ni nanang iti lulwa. Kada Nana Sheila kini Tata Diego. Ini panaglugan ko iti kotse Manong Robert. Insurot datatang kini nanang ti panagkita na kanya. Agpada ng aglulwa. Agsangit akmet din. Ngem inarakop nak ni Nana Sheila. Di ka agsangit. Saan metket nga? Agbalin niya da kami ti hususto nga amakin inam. Isuda met laeng ti pudpudno anaganak ka. Laeng makipagnaid ka da kami. Naliday ti balay mi kaputa. Saan kami nga napanagura ni ti anak? Sika tinapili mi. Isu nga, saan ka kumangaksahi? Umarakong patigdigan niya. Tamani po dita. Siya kung tikas lapan na kainang, ket ni Diego ti pan nakaamang. Aramiden ni amin kanited mi amin na pagkasapulang. Tapnon tikas na di ka agbabawi ti susurot mo kada kami. Telma. Bayat ti panangarakop ni Nana Sheila kanyak. Jak nagawidan ti panagregreg di kiti luwak. Do pa'y ubingak pa'y. Agingga nga nagsasaibekak. Inala ni Nana Sheila ti danom nga adna iti. Pagyanan ti danom, ket pinainomnak. Uminom ka. Uminom ka tapnon. Agsardeng kanyag sang sangit. Sheila. Irigadami iti sentro ti syudad, Manong. Dita nga napang kami ti may nga dakkel a pagtagilakwan. Wen. Ngem kinuna ni Tata Diego, sakbay nga mapantayo, agpili ka riti arwaten, mapantayo mangan. Kaya ko namin nga fried chicken. Ordere ma, tenon niya pa iti kayat mo. Nagturong kami nga ro diti maysa nga fast food chain. Bayat ti kaadami sa jay, igem da Tata Diego kini Nana Sheila. Ti pagkitaan ka rin iti makan. Anya ti kayat mo? Saan na ka makasao kabsat? Anya ti kayat ko? Ay, fried chicken latan nana. Kayat mo ka diti rice. Hamo kaya ti french fries. Ana ti drinks mo. Ure anya. Kinunak. Mabalbalod tiriknak nga agsaog aputa awan ti kabadasak. Iri kakasta nga panganan. Manong Robert. Api nga. Kasla. Di mo maibaga ti kayat mo. Saludsod ni Tata Diego. Awan niya minti amok nga ibaga tata.
makarkaramanak lang ti kastano. Adda mang ipadawat no. Adda ka po dito ikat isang pigda ti suprada. Makaramanak. Ngem damok deti ngayon umay dito. Kinunak. Kasta aya. Nakaisem ni Nana Sheila. Telma, manipo dita. Tunggal kayat mo ti umay dito'y ibagam ka na kami. Umay tayo. Saan lakit di pa nga ng rikep Ore rabrabiin o open pa ilaeng. Umay tayo. Imisemak. Agingga nga nagtimek ni Tata Diego kit kastoy ti sarita na. Mabalin ka di, nga manipo di takit. Saan nga tatakin nana ti awang kada kami. Awagan na kami ni ti daddy ken mami. Pero saan papakin mama. Mabalin, sa lutsod ni Tata Diego. Uwen tata, api nga tata manen. Anya ti alisto abaliksem. Daddy, mami, papa, mama. Papa natan, papa ken mama. Kinunak, imisem ni Nana Sheila ket kinunana. Ay tamang ti kunakken ka. Maniko ditan no kaya dapudpud no nga naganakken ka. Kasi ibilang na kami meten nya kaspudpud no nga na. Nagtaudang wenno naganakken ka. No kasano ti panangibilang mo kada tatang mo ken ni nanang mo, kastamit ka na kami. Tano kasano ti panangipateg da tatang ken ni nanang mo ken ka, kastamit ti aramiden mi, a panangipateg ken ka. Balikas ti Nana Sheila. Anya ti makunam. When mama. When mama. Kinunak. Nagkinita da Tata Diego ken ni Nana Sheila ket imnisem da. Inyakbay ni Nana Sheila ti takyag na kanya. Anak ko, Telma. Telma, anak ko. Ipatigda ka. Iparik namin ti panagipateg ti kaspudpud no anaganakken ka anak ko. Tandaan ng deta. Kalpasan ti pandangan mi tinasaw nga fast food chain, Manong Robert. Nagdiretso kami ti department store. Ket dito'y manen nga napalalo nga panangyabog da kanyak. Tapno agpili ak kadagiti kayat kong arwaten. Anya ti kayat mo dita? Puro metla bestidan ti pinilim. Kinunani, Mama Sheila. Kayat mo ka di detoy. Kinunana iti naka-display nga diretso a pantalon wenno deti kunada nga jumper. Yak pa'y napadpadasan ti nagsuot ti kasta. Mama, padasem. Ay, miss, yala aman ti size na deti anak mita. Igatangan mi man ti jumper na. Kinunana. Nagdardaras ti babae nga napan nangala ket edi yasideg na kada kami mapangkalatan iti fitting room. Neneng ta, ipadas mo. Sige. Umay kan ta, kuyugen ka nga mapan iti fitting room. Ipadas mo ti jumper nga pili ka parakin ka. Bagbagay mo ti jumper. Moedyo na po daw ka iso nga napintas ti maong nga jumper ken ka. Kinunana. Napan kami nga rod iti fitting room. Manong Robert. Kaya di uksubek tinakasuot kanyak nga arwaten. Api nga kasta ti inpausar da king ka nga panty mo no underwear mo. Nakadadaanen ni. Kaslamit la brown tikita na ni dinto nga panagkita ket purawa dati data. Kinunana. Iso ti naala kita iti karton nga pagpenpena kita agdigusak. Mama,
Sige. Never mind. Bayamon. Sige. Padas mo dito jumper. Mga lakman ti 12 nga pantim. Ken masapul nga agsuot ka benten iti sandog aputa medyo kasla adan bumukol iti baruko mo. Kinunana. Sige ma. Kinunak manen. Di may isuot ko ti jumper pan na ti butunes na gaputad day ti likod. Agpuligos ka man takitang kamantel ma. Adda nga minsarming iti sango ti fitting room. Manong Robert. Apo, bagbagay mo anak ko. Nakabukbukel ti bagim iti deta nga jumper. Ore medyo nagayad ket ilislista tapno sumurot ka iti uso. Kinunana. Pinauksot na metlaing ti jumper katin sublik ti dating arwatek. Kaya di rumar kami, napan kami ti ayan, digiti underwear, wenno panty ti ubing, Manong Robert. Kanak man ti 12 nga kasta. Kinunanay ti sales lady, ket inyawat met ti sales lady, tinakapak nga 12 nga panty. Madamdama pa'y, Manong Robert, imasidig manin ni Tata Diego. Ket ditoy, nga adday gem na nga shorts nga maong, ken maysa nga t-shirt nga white. Bagay mo pa'y siguro dito. So nga gatangin tayo dito, ya. Agsubli kayo ti fitting room, Sheila ta, mapanyo ipadas. Nagsubli kami manen iti fitting room, ket naiayatan ni Nana Sheila, wenno Mama Sheila, idi makita na iti panangisuot ko, iti short nga maong, ken kastamet din ti t-shirt na puraw, Manong Robert. Kasanganan niya ituloy tayong ibasa dito surat ni Telma. Thank you very much. Iti TMT Construction Company. Iti Barangay 48A, Kabungaan, North Luwag City. Babayan kini Honorable Telvin Tapawan. Kaming ti Konseho, ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo kini Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, ti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, ti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, ti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, ti Ciudad Tilawag. No, adda iti rikrik na inyo apo, sindadaan ni Dr. Alan Thailand, niya pangikonsultaran nyo iti data. Mapanlay iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Mike. Pai, iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service, iti Balintawag Street, ti Ciudad Tilawag, babaeng kini Engineer Neil Jose. Ni Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Mrs. Lydia Raquel and Gigi Raquel Turner, iti Maui, Hawaii. Ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mr. Joe Agtarap and Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa sidegi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailan pare ti dito malipatan na palagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Kakailan nagto ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adaak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kaguan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti protection daytoy lapayag tayo. Babaeng di panagusar iti earplugs is may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket dadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman nga nadalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga ramidan na ket ramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no adaman ti sabali nga malit na nga tayo lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Kablawan tayo diti viewers tayo ni Mr. Loreto Tamayo. May kasin dito Waipahu Hawaii. Thank you very much for watching. Manong ni Ma'am Elis Tamayo iti
Bacara Ilocos Norte, Ma'am Eloisa Guerrero, New Zealand, ada dyan New Zealand. Ni Jocelyn De Luna, dita Caloocan City, Metro Manila. Thank you very much pa ni Daimler Kate, ni Dorothea, my sister, my daughter Daimler, ni Comadre Emerlinda Corpus, dita Hong Kong. Ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay Balbas, dita Badok, Ilocos Norte. Ni Annalyn D13, ni Ligaya Balbas. Thank you very much ni Mr. Rene de la Cruz Buba, nga manariman nagbubuya kita kay amin na po nga viewers. Thank you very much. Sublianan tayo dito pa na kay tuloy nga may basa dito surat ni pagayam tayo Telma. Idi makadanon kami di pagtengan da Mama Sheila kini Papa Diego. Anyan nga panakasdao ko, Manong Ruben. Nakapinpintas abalay, nalawa abunggalo abalay. Addaan tinalawa a hardin, ti arubayan nalawa. Addaan kaditi naduma-duma nga nalinungan iti sikigna. Kapag yanan siguro di iti aglaba, agluto ken sabsabalipay. O Telma, dati yung dito'y balay anak ko. O may kanta, ipakita ken ka ti kwarto. Ada nga to na nga pagulyan basit diti agdan talo pangal ken kwarto amin entita. DJ akin punto a kwarto isu tinay kari a kwarto para ken ka. Kaya so nga umay ka. Eri abay na ket kwarto mimet ken ni Papa mga Diego. Tayo rin duma a kwarto para kari ti bisita. Ken, dati umay. Ya, makidagos no sa kaili tayo. Ngem deti kwarto nokit kitayam tiri daw na sarming. Diretso ka dito'y basit nga agdan. Iso nga amin nga sumrek. Mabalin mo nga makita. Ngem saan da ka mga kita? One-way mirror ti awag iti deta anak ko. O sige. Umay ka. Eniggaman naman ti pungo-punguan ti aking kanawan niya imak ket kinibin na. Bayat niya ni Papa Diego ket intugaw na ni ti supa nga kasla na bannog. Kenisuna peget din ti nagisirrek kaditi ginatang ni ti department store. Okay? Lukatan dan ti kwartom. Kaya't mo ka di nga sikat timang lukat. Saludsud ni Mama Sheila kanya. Ay, da kayo latan mama. Jack na ruam. Kitaik no kasano ti panangilukat yu tapno amukton no siyak ti mangilukat. Kinunana. Dita nga inlukat na ti ruangan wano ridaw ti kwarto. Anyan kabsa. Idi pelang pan nakalukat ti ridaw. Agaya mo umen ti nabanglo. Magustuhan ti angot na. Inikkat ngamin ti pagpabanglo tapno nabanglo nga sangpetam. Oh, kita ti katrel. Di ba nakasurat dita digiti nakat nga letra nga welcome home Telma. Kinunana. Kasladyak mayaddang digiti saka nga sumrek. Ngem ginuyod na ni Nano Sheila. Sumrek ka. Amom na ni Rijay at DJ suli na tingato. Ay, saan? Aircon DJ. Mabalin mo nga palamiisen ti unig ti kwartom. Idan niya man ang oras. No kayat mo agpatpatnag. No kayat mo agmalbalem. Nga madamit ti alternatibo nga electric fan mo. Umay ka dito eh. Dahil ti cabinet nga pagipananta ka diti arwaten. Iti abay na, makitam ka dito eh. Ada lamisaan abasit, ada sarming, ada tugaw, tukador. Deta ti pagyanam no, agsagay ka no kaliplipas mo nga agapoy ti banyo. Aywan gayam, o may ka ti pakitak ti banyom. Tinurong mi ti
akin laod nga paset ti kwarto Manong Robert. Addari daw ket linukatan na. Jaran! Daytoy ti banyom. Kompleto ditan. Adapay ti bathtub na. So nga, mabalin mo ti agup-uper ringgana nga kayat mo. Kwartom daytoyen, dito'y kanyag na ed. Iso nga, yadaptar mo ti bagim. Nagpintas metten. Agyamanak mama, agyamanak. No problem iha, no problem. Talaga nga nairanta deto nga paraken ka. So nga, anyaman ti kayat mo, ibagam. No adda ti kayat mo nga mabaliwan, iti uneg ti kwartom, ibagam ta aramiden mi ni Diego. When? Sa anak nga nakasungbat, ngamin ti maysa nga ubi nga kaskanyak nga makakita iti di na pa'y nakikita anapinta sa banan. Adda kadipay kiddawem Manong Robert. Adda pa'y kadikidawem nga mapapintas when no ma-repair. Maikari unayan nga pagyanan. Tinagtaod tinarkurapay a pamilya akas kanya. Ti presentar ni Mama Sheila nga pagnaida. Di damo nga rabii nga pa na nagturog ko iti sa mga kwarto kinadkadwanak ni Mama Sheila. Ken imay-met ni Tata Diego, wenno Papa Diego, iti kwarto ngem saan na naturog sa jay. Nagtutungtong kami bayat nga buybuya kami ti telebisyon. Ngami na da TV ti mismo a kwartok. Kadwaing kapela dito inumabuteng ka, ngem no saan ka nga mabuteng, agsulsulukan. Kuna ni Mama Sheila, hindi makapanaw ni Tata Diego. Ay, mabuti hingak sama. So nga, kaduenak pa'y lang. Okay. O sige, idependa nga ro din ti telebisyon ta maturog tang ket papuyat taon na yan. Pasado alas 9 ti rabi iter maiha. Sige ma. Idepekon. O sige. Lukatam ti lampshade ta ingkanto idepende di switch ti silaw. Tapno saan unay nga naranyag dito ket makaturog ta nga nalaing. When ma? When? Nagkaturog kami nga rod no nagkeda kami ken ni Mama Sheila iti daydi agundaway. Inararakop nak. When madlaw kulat ta tinairot nga arakop na kanyak Manong Robert. Gaputa kasladyak masurutan ti maturog. Iriday do'y damo nga rabi ikini pagtengan da Mama Sheila ken ni Papa Diego. May katlong aldaw ko ni Tibalay da Papa Diego ken ni Mama Sheila. Idi sarungkaran dak datatang ken ni nanang pakairamanan iti manang ko a babae. Idi amok nga isuda ti adda iti ruar nagtaraya karimwar. Marako pak kadatatang ken ni nanang. Dito'y kabsat nga nariknak met ti nairot nga panangarakop ti inak kanya. Ken sinublat nak ti amak. Iniwalpas ti inarakop, nagtimek ti manang ko ket kinunana. Kumusta ka ading? Nagpipintas man dahil iti bano ma. Kinunana, madlaw unay nga baro di iti arwatek. Dinto nga nakadadaan ti arwaten ti kabsat ko a babae wenno inaunang imsiyap. Ginatang da Mama ken ni Papa idi umay kami dito manang. Mama ken Papa pa yan ti awag mo kadakwada. Isumit ti kayat da, sumibilin da. Nakagasgasat ka adin ko. Nakagasgasat ka.
Nakagasgasat ka, tinalada ka, Tata Diego ka ni Nana Sheila. Agsingsingpet ka Kinunana, saan na kasimong ba't takasla makasangit akit iti agundaway? Manong Robert, madamdama pa'y kabsat, adda ni Nana Sheila nga, adda bitbit na nga juice nga naikarga iti pitchel, wenno tayo awagan tayo ti hara. Sinabat ni Nanang ket amutuhin ta siya kung ti mangidiso iti iti lamisaan. Api nga nagtaktak kapay o may milaeng sarungkaran met ni Telma. So nga nakaumay kami. Ay, okay. Nagtimek ni Tatang ket kastoy ti balikas na. Aywen, bakit? Irwar mo dito yung kargatan iti lunchbox ta. Eted mong kinitelma. Inyawat ni Nanang ti daan nga lunchbox. Nga malasin ko dito ti pagbalbalunak no mapanak iti eskwela. Manong Robert. Ay, anya detoy? Nagparti ni Tatang mo ti manok. Ngem saan niya detoy manok nga paboritom. Detoy dakdakkel ti pinartina. Inala na amin dito karnena dito ramanam ka no ti manok. Ay, Tatang, thank you thank you. Amuyumet nga paboritok ti manok. Kinunak, simong bat ni Nana Sheila ket kastoy ti balikas na. Sigurado lakit di nga mayat ti pan na kay prepara ti pan nakaluto na Amangan no, makisida kami ken ni Telma ket agsakit ti buksit ni. Kinunana, nagtimek ni Tatang ket kastoy ti sumbat na. Nadalos ti pan nakaluto na diyan. Saan minat siguro kayat niya? Ipakan ti anak niti. Saan niya napintas ti pan nakaiprepera na? Kasla medyo nagrupanget ti rupa. Ni Nana Sheila ti dedi nga sumbat ni Tatang. Ay, sige, nung nadalos din nadalos. Agmirenda tayon. When agmirenda kayon ta, inakpay lang iti unay ga. Babati ka pala dito iten na. Kasarsaritam ida. Kinunanakit, timanawin iti ayan mi. Kada Tatang, ni Nanang kinti kabsat ko ang babae, Manong Robert. Naragsa ka kiti kaadda da Tatang ken ni Nanang ken ti kabsat ko. Ni gayam manong Nanang Tatang aping saan yung kinadwa. Ay, napansimurot ka iti nagtilyaran ako. Tumulong ka no tapno makaurnong iti kwartana para iti panaglukat ti klase. Amumet tin di kabsat mo mahilig iti taltalon. Ngem ko nana nga kumustami ka no ken ka. Kaya ko kumamit na makita ni Manong. Maililiwak ka da kayo. Napiyakit dita. Dilaing rabi ikit. Nasimbing titurog ko. Dedi mo na nga dwara gabi ijak makaturog. Oray no adda ni Mama Sheila iti abay ko. Malaglagip ko iti balay tayo. Malaglagip ko ti panagkakatawa mi nga talong agkakabsat sa kaming tumaturog. Malaglagip ko di iti istorya ni Manong nga ang angaw. Malagip ko unay. Uri nakapimpintas ti kwartok ditoy. Kastasap sa pulik ti rak-rak tindaan nga balay tayo Nanang Tatang. Kinunak, simungbat ni Nanang ket kastoy ti balikas na. Naghasit ka, di ba kuna ni Manang mo? O, adda kami ti rak-rak nga balay. Idinto nga sika ket adda kay ti Team Malasyo ang balay. Agsisimpet ka ket dito barbaring no makaturpos ka ta. Malagip na kami to. Kinunana,
Naisiksik ti panunot ko ti balikas nga baring makaturpos. Ket mabigbig na kami to. Nanang, da kayo ti pudpudno anaganak kanyak. Apay ko mga di kay bigbigen. Apay ko mga malipatan kayo. Kinunak. Madamdama pa'y si Mang Petmanen ni Mama Sheila iti ayan me. Mas dawak no apay nga deggem na kwarta. Malasin ko asul ti kita dito eh. Manong Robert. Oh, alayin yun dito ita. Dumagas kayo iti kaya tiyo agatangin. Agserbi ka na kayo. Ngamin ket. Kasla kayat ni Diego nga rumwar kami kada telma. Pasensya kayo na. Kinunana. Uwen. Kinunan ni Nanang. Inawat na ti kantidad nakita klata 2,000 a pisos. Manong Robert. Nasdaawa. Apay nga tanga ikan eh. Mama Sheila ti kwarta. When no umutang na nga ta. Kinung ko na kiti bagik. Nupay kasta sa anak ka nagsaludsud kirakwada. Noan niya ti kayat sa wen. Tenyawat ni Mama Sheila kwarta kaninana. Kablawan tayo pa iti panagbuibuya ni Richard Compuesto dita Metro Manila. Ni Mr. Glenn Bagawisan, kastamet din ni Vianame Pablo dita Barangay 41 Balakad diti Siyudad Tilawag. Madamdama pa'y Manong Robert, masilig manin ni tatang kanya ket kinunana. Mapang kami. Agsingsingpet ka. Kastamet ni Nanang. Kamin ta dumagas kami man iti tiyandaan ta makitsyanda kami. Dinto nga ti kabsat ko a babae masidig kanya. Inarakot na. Ading ko, I love you. I love you, ading ko. I love you too, Manang. I love you. Kinunakmet. Saanen niya nauray ti panaginnak kalmi ti panaginarakop mi kini Manang gaputa. Iniggaman ni Mama Sheila ti pungwak-pungwak. Ket dita nga kinunana. Sumrektan telma ta mapangka nagsuka. Nakasukatin ni Papa mo. Ada ka no papanan tayo. Siguro mapan na kaman ni paniti paborito mapaskod chain. Pagurderin na kaman itan di nakadado nga fried chicken. Kinitanak di Manang. Imisem, ngemjak na subadan ti isem na kanyak gaputa, lumikuden nga kasla mabain. Gaputa kinuna ni Mama Sheila, nga sumrek kamin gaputa, agsukata kon ta nakapellesen ni Papa Diego, Manong Robert. Dita nga sinipsiputak dagiti talo nga naggaabay nga turungen iti gate, ket rumwardan iti inaladan. Tinalawa nga inaladan, nga isu ita ti ayan ko, kabsat ko. Papagayam san tayo nga mailipas nga ibasay di daytoy nga aldaw deti surat ni pagayam tayo Telma. Anya ti agbali nagasat na iti sidong iti nabawak na nga gasawa ang ngalaken ko ana. Agtultuloy ito kadi nga sila lagip kadag iti naganakken ko ana nga agnaed iti daan ken rakrakabalay. Padaanan nyo papagayam into nubigat. Tituloy ti panakaibasa diti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Telma. Dito nga rin na pumakada kami, papagayam, iti programa tayo tinapalabas, dito pagayam yon ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti biyernes tayo amin na sapada, agyaman kam ting kay panagdingeg, ken panagbuya.
Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken diday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.